لو كان بيننا الحبيب لدنا القاصي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا قرب الحبيب. Dia ma di antara sekian bahat umak ibadat na jop ro ni Tuhan? Pareso di Quran. Harani i do tempat kembali. Pala porlu Quran do parjolo menjadi standar. Ulang ningon ningadun ning na binege adong mandok na bonggal caritona, nga adong ipake i dope. Aha do parjolo umak pala manontuhon sesuatu? Al-Quran. Harani dokon Nabi, anggo marsitiop kamu tu Quran dot Al-Hadith, lan tadillu abada. Inda sosat kamu. Inda lilu pala saro mandailing. Inda lilu pala adong panduanmu i. Aha? Al-Quran. Na batan sana na lilu di ginjang ni dunia on. Lilu. Nda iboto ia sana get maua ia ma 73 taon. Iboto ia pesan get tu dia. Olo. Idokon kayo, inda kayo. Olo. Idokon maribadat, malosok. Idokon ke mangaji, inda. Idokon marmasyarakat, marlangkap-langkap. Aha do ma? Berarti muzabzabina baina zalik pala bahasa Al-Quran. La ila haula'i wa la ila haula. Inda tong dunia mandang, inda akhirat. Dunia akhirat pe inda. Aha de, na lilu. Songon dia do umak na lilu i, inda iboto ia tu dia. Tu dia de ua, nga uboto. Lilu gorani, pala inda iboto halak i sanga na ro dia i sanga ke tu dia na lilu gorani. I ma so ibaen Nur Asia Jamil di roa i. Ingatlah tuan dari mana, sedang di mana, mau ke mana. Kan i de. Paingot-ingoti do umak, pala porlu goran pasikola iba i tulis de isi bo. Anggo goran pasikola iba i tulis de i banjar niba i, di bagas niba i. Na get ke tu dia rongon dia ninna sarupa. I de, anggo na so binoto do umak, sanga na ngon dia iba sanga rompak i dia sanga ke tu dia, i ma na lilu i. Olo, adokon nangkin. Idokon sumbayang, bahang kalak tini simpangan be ia. Olo, idokon na so ias dot na so dong abit nia, lapan nai na baru i lamari i. Olo. Idokon nga dong epeng nia, tena pupu do ikirim anak nia, umpamana. Atau adong dope parbolaan ni kantalan nia. Tapi namun, inda terarah, na lilu. Na lilu. Pala ibaratkon ni bulu, na lalo. Pala bulu, na lalo, tio ma. Pala pardalanan, na lilu. Songon dia do songon i, na mamboto pardalanan, na ngon dia, na sedang i dia, na get tu dia. Ma 70 taon. Adong na 80, marsyukur ibu-ibu, alhamdulillah, songon on habo. On da bo na mamboto na get tu dia, mon bo. Na get tu dia, na get mulak, pala mulak marsiap. Nah. Pala mulak marsiap. Harani mangolu di ginjang ni dunia on ning Rasulullah adalah kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abiri sabil. Ho na mangolu di ginjang ni dunia on, songon halak na mangaranto do. Songon na mangaranto do mangolu di ginjang ni dunia on. Sai dionok do na mangaranto i. Antara ni 60 tu 70 ma ia niizinkon ni Tuhan. Nidokon ni Nabi lewat hadis, "A'maru ummati baina sittina ila sab'in." Antara ni 60 ma ia tu 70, anggo jat do lobi 70 ma, ngana bahat be alak ni ibi be. Songon dia do ma, anggo na mangaranto iba, get mulak do. Get mulak do ma. Na mangaranto do inang uda. Mangaranto. Pala get mulak, aha ma pajolo patudeon pala get mulak? Aha patudeon pajolo pala get mulak ko? Silua. Pantas do so payah kalak na ke umroh i pe marsilua. Sanga jolanga. Pantas sai jop roha ni alak Arab paida alak Indonesia on. Inda pe na binoto maribadat ma marsilua. Olo, marsilua bagian ma air Zamzam ngon Madinah tu Mokah. Na isi do sumur na tena uda. Memang nda mau ai bendenggan ni roha do da bui. Te paompu na tinggalkon te uma. Te ulang porluan jo paompu pada jo. Olo. Aha de parjolo ma pala get mulak iba. Di kampung niba get parmulakan i uma, tabusi jolo tano. Tabusi tano jolo. Dung i tabusi ho inang uda tano, pajongjong ma isi bagas. Idia ho dompak i Jakarta alak nai, itabusi ia tano di Purba, itabusi ia i Roburan, itabusi ia di Sirambas. Ibangun ia bagas isi uma, mulak ia tongkin nai, mangedang-edang do ma i so ro Mandailing. Mangedang-edang te uma. Olo, te ma adong tano nia, adong saba nia, adong bagas nia. Patunda ni aha do i, dompak di Jakarta ia uma, marpikir ia. Iboto ia na get mulak ia, manyodar ia na get mulak tongkin nai. Kirim. Mulak sonang do uma? Sonang do. Sonang, bahagia. Cuba jolo ma alak na so mamikirkon songon i, mulak ia. Maua, adong dong tong bagas ni orang tua nia so na menek. Tentong tolu nai isi iboto nia, na so marbagas. Dua nai anggi nia, sadia onok tahan isi. Tong sadia onok tahan isi. Olo, pala sapoken non rap mantatap, dua poken na rap bancut mai. Patolu poken na matu bekbek do mai. Bagas nga adong, tano nga adong, panjalakan ni usaho nga adong, maua do mai. Susah do ma. Susah. Aso susah. Om na susah tangis dope. Te na jolo nga marpikir ia patunda ni i de. Ima so parjolo na marpikir, al-fikru qabla ribihan, an-nadamu ba'da khusran. Pikir dulu pendapatan sesal kemudian tidak berguna. Batan kalak on ma na moi paingot, nga ra i paingot. Dung ngona baru morong-orong. Untuk apa kau tangisi? Nimu do marada. Untuk apa kau sesali? Bukankah dulu kau tidak berpikir? Oh, na so sodar. Aha dope toti ma tolap. Aha dope na bisa istilah orang Minang dei. Kalau sudah nasi jadi bubur, kata orang Minang, takkan kembali jadi bareh nia. Anggo jadi do manjadi bubur dung malala dope. Tangis pe umak satangis-tangisna, songon dia pe carana, anggo dung do manjadi bubur danon i, ngangkan na manjadi danon mulak bibi. Makana ilehen Tuhan peringatan di ginjang di dunia on. 6.666 ayat Al-Quran, marjuta hadis ni Nabi untuk peringatan mi sude bagi orang yang mendapatkan hidayah dari Allah, ipargunaon ia untuk marpikir. Makana manjalai untuk kamulianan. Aha do ma, pala na i Jakarta, pupu ma kirimkon da. Nangkon ko mulak, na momo de sannari. Kirimkon, adong do ATM. Kirimkon ma songoni. On pe ma, pupu kirimkon, aha, tudun bo. Ise na mambaca la haula wala quwata illa billah, na isiram ma suan-suanan nia, kobun nia di sorga. Oh, madung adong do nang kobun di sorga te ma. Olo, olo, iambang tongan na tenang-tenang do soni ison, buruk-buruk soni bajumu, ampe rupana adong do kobunmu di sorga te. Man bana lillahi masjidan banallahu lahu baitan fil jannah. Ise alak na mambangun musojid di ginjang ni dunia on, ibangun Tuhan muse ma disia sada tempat na mewah di sorga. Oh, tenang-tenang do ni anak boru ison, buruk do pakeanna, nga bahat serena, rupana marwakaf sajo di. Marwakaf sajo. Inda na boma angkon musojid so wakaf. Nah. Marhatan kal, inda angkon Al-Quran so wakaf. Bohatan kalak sannari marwakaf Al-Quran. Betul dei wakaf Al-Quran. Tetapi mabahat tu do mangai baca-baca udah musojid. Molo, so ilampas do ipasusun do Quran i. Maua, sada pandangan ni alak i, maua, wakaf na iboto nia pala inda Al-Quran mambangun musojid. Ima na iboto nia, manabusi buku ni daganak langa ni urami sadun, bo? Mangalen balanjo ni paompumu langa inda ni uramu kirimanmu itu sadun. Olo. Dot balanjo na ilehenmi ma uma, marbismillah ia. Inda ipamulak guru i, anggo na dung do pala inda dong bayaran nia pala na mambayar. Olo, tenang ia marsiajar. Dapot ia ilmu, sampe matobang, sampe tongkin nai, iajarkon ia. Na ngon ise da i balanjona, ngon ko inang uda. Olo. Ima da kirim ma, parkirimi ma. Olo. Arana get mulak, get mulak. Olo. Dung mulak ma tongkin nai ma, aha. Tontu ma i sadun ma ia. Di parmulianan tongkin nai, senang ko ma. Jaminan ni Nabi ni. Bapak Ibu hadirin na dirahmati ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi manjalai cinta, jop ni roa i do ma, on ma dawan. Jop ni roa i baca di dalam Al-Quran. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Ning Tuhan di Quran i. Baca uma. Janjian ni Tuhan. Allah manyampeonna. Sesungguhnya Allah. On ma nangkin na paling porlu ijalakan jop ni roana uma Allah Ta'ala. Anggo na asing nai na mangiut de. Mangiut. Bos nai do na paling pokok, anggo anak buah nai do ma na mangikut de i. Sandok do nidokon bos nai nga adong i. Nga adong i. Cuba tong yakin ko uma. Nah, adong tanda tangan ni Jokowi. Olo. Contoh do da Indonesia jolo. Sannari do da Jokowi, dung non nga uboto sanga ise dope. Iho, mai tongkin nai midokon. Olo. Adong tanda tangan ni na markuasa. Mau adong mai, bung adong. Anak buah nai do mangambatna. Anak buah nai do mangambatna. Dokon na i suru ni on do ba keme keme ni. Keme ni. Olo, betul. Ada nia. Nomor sada nai. Au ke mangaji do na liat di Kotanopan. Iambat polisi untungan di lalu. Iambat polisi. Mana SIM ning ia. Upatidaon. Upatidaon SIM, memang ono SIM-ku ntong. Mana STNK ning ia. Fotokopi ma ia, Pak, ningku. Fotokopi ma ia. Tidak bisa, ning ia. Allah. Topet lupa au, Pak. Tidak bisa, ning ia. Oni sonjia do ma ningku. Tidak bisa, ning ia. Inda bisa, ning ia. Ma tolu na didokon sonjia. Tidak bisa. Na karu untung bayo on orangku. Pak, au na get ke mangaji do au tu kantor camat da ningku. Terlambat au non ningku. Camat dia de nia, Kotanopan ningku. Mungkin mani. Iya. Oh, sakali na io panas lina ning ia. Olo ningku to. Olo. Kan um na songon i do, tu komandan nai do na. Ima so pangaduan pe. Rasulullah senantiasa mau mangadu tu manusia nomor 3, nomor 7, nomor 9 de uma. Olo. Aduan tu Allah Subhanahu wa Ta'ala.